Ico Imana yakuntumyeko wewe, we no kuduga iwanyu, hanyuma uronke ubutwari iwanyu. Aba bagore, aba bakobwa nimubarongore ku bwinshi, nimubarongore, babaye benshi. Ahantu mba ni kuri pesere buke. Ngenza urugendo rurerure, tumbona turi kumwe ugenda n'amaguru kandi imodoka zose ari iziwawe. Byagenze gute? Byagenze gute? Sindazironkako uburenganzira. Ugeze kumbwira ko imodoka zose ziri ngaha ari iziwawe, ivyo bintu nivyo? Nivyo, niko kuri. Imana yampaye ubutunzi bwose bwo kw'isi kibumpaye. None wumva ya modoka wanyaka nzoyikwima? Curongorera umugore, urongore. Ndondere umugore ndongore? Neza. Ucuma imodoka? Yego. Nta Mugukwera. Nta mukobwa ufise ngo ntware gwawe? Yaba ndarinda mufise namuguha. Mandi majambo untumye kurondera. Neza, kandi ndamugukwera. Ashaka abe umuzungu canke umwirabure canke umwarabu canke urondere umwera. Yesu ntiyigeze abambwa, ndi mukuri, ndifise ubuhamya. Yacunguye umuntu gute ko atabambwe? Kandi atabambwa. Mandi majambo umuntu ntaracungurwa? Umuntu yacunguwe na jewe. Na wewe? Eh. Ah, kumbe wewe uri incungu? Eh. Canke ni uri Yesu? Ko nkubitwa ijoro n'umurango. N'abantu uriko uracungura? Eh. None we tugufate nk'iki kw'isi? Kw'isi ndi umucunguzi. None abantu bamaze kumenya kuri umucunguzi bangana gute? Ababizi hariho, ababizi n'abatarabimenya. None ko n'imbere y'umusigiti ndahagiye ndakubitwa, ntibemera ko njyama mu musigiti. Ni sinagogi imwe Yesu yasengeramo. None aka gakofero gasobanura iki? Agakofero, iyi ni inkofero y'Imana. Yego, na perezida hana nkura jewe, oya kirazira. Abakunzi ba Jesi TV, naza ko muriko muramukurikirana, umutama aryoshe cyane kuyaga kandi aryoshe kumviriza. Bishitse umwumvirije uri umuntu w'umutima wawe hava wiruka. Uvuze ngo na perezida ntashobora kuhagukura, none birashika mu mutwe ukahoga? Ko nkahoga, ndahoga nyene. None woga utayikuye? Eh, ndayikurura. Muga Bisigura umusirimu. None imbere y'umuryango iwawe hari amazi, wogira umucafu? Uguma ukora isuku kubera ayo mazi. Iyi nkoni nayo nasanze uriko uritwaza isobanura iki? Inkoni iyi niyo nitwaza kubera inkoni nakubiswe. Ah, nari nzi ngo urafise ico isobanura. Oya, ntaco. Nigeze kugusanga nakagunira mbona wakicayeko. Kanako nutugunira nyene nisasira kuko baranyinuvye. Eh, ndumva muzehe ikiganiro cyawe cyohava kiba kirekire, ariko kandi watubariye ngo ibintu byose biri kw'inosi ubifiseko uburenganzira, andi majambo byose urabigaba. Mbere bigeze kumbwira ko imodoka zose ziri ngaha ari iziwawe, ivyo bintu nivyo? Nivyo, niko kuri. Imana yampaye ubutunzi bwose bwo kw'isi kibumpaye. None wumva ya modoka wanyaka nzoyikwima? Curongorera umugore, urongore. Ndondere umugore ndongore? Neza. Ucuma imodoka? Yego. Nta mukobwa ufise ngo ntware gwawe? Yaba ndarinda mufise namuguha. Mandi majambo untumye kurondera. Neza, kandi ndamugukwera. Ashaka abe umuzungu canke umwirabure canke umwarabu canke urondere umwera canke umusomali. Urazi rero je ngira ndabe umukobwa ariko araca ngaha, hama bariho nce mpamagara kugira ugende umuhaye amahera y'inkwano, cyo tugende tujyane. Icabona n'Imana rugira vyose, sinibeshera. Uravyemera? Aba bagore, aba bakobwa nimubarongore ku bwinshi, nimubarongore, babaye benshi. None wewe nk'ubu ufise bangahe? Jewe mfise benshi, ni kubera ntararonka burenganzira bwo kubegera. None wumva bafise kweli? Ndabafise. None namukozeko nkavuga ati genda baguha amata y'amavyuvyo, nzoza kugutora Imana ibishatse. Ninde uwundi muntu azomukorako? Nagira ibintu byose ko biri kw'isi nabo nyene bafise uburenganzira, uza kubatora ko ubishatse. Nzoza kubatora nyene hageze. Mbona umuntu ariko arakora ucapati harya hirya, none uturya twapati natwo nutwiwawe? Utwo twapati ndadufiseko uburenganzira, twapati narinze nonka uburenganzira. Ibi bintu byose, byo imodoka byose, ibi bifaranga byose biri muri banki, ntafise uburenganzira bw'uko byapata. Urya umumotari ariko aragenda, ariko arakura, amubwiye iki? Urya mu motari urya ntiyubaha Imana muri. Aze kuyicura kare. Ayicure kare nyene arongora umugore. Urya mutayitane kare utarayimwaka. Yo, n'ubu njanoye mwaka. Kweri sha muzehe. Muzehe, ndashaka kumenya ahantu uba. Ahantu mvuka? Ahantu uba ubu nyene. Ahantu mva ubu nyene, nturakunda kwibagira mutaha. Urakunda kwibagira? Yego. Mandi majambo ribagi. Mana nyibutsa rero ahantu mba ni kuri pesere buke. Eh? Kuri pesere. Uba kuri PC? Ukaba muri documentation? Ndiyo. Aho. Mugabo barankubita kandumbu. Kandi ukaba muri documentation. None nkubuza gutaha gute? Nkiyere ntaha, Imana irantahana. Iragutahana. Yego. Je ngenza urugendo rurerure, tumbona turi kumwe ugenda n'amaguru. Kandi imodoka zose ari iziwawe. Byagenze gute? Byagenze gute? Sindazironkako uburenganzira. Ah, mukazi yacari gwawe. None izo zifise ibitoro uzivuga ko kandi ari iziwawe? Izo oya, babikoze barazwi. Ijambo ryanyu mubwira abantu bariko baragukurikirana kuri JCTV. Nirya. Ijambo ryanyu novuga nti assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu, Imana iri kumwe na mwebwe. Hanyuma wewe? Jewe iyo novuga, jewe noshimira Imana rugira byose yaremye ijuru n'isi ata nkingi ihari, ariyo yo gusenga ijoro n'umurango. Mubeho mwubahwe n'agahawane. Hanyuma nanje umbwiye kuki icerekeye nta Imana yakuntumyeko. Icyo Imana yakuntumye ko wewe we no kuduga iwanyu, hanyuma uronke ubutwari iwanyu. Ndagushimire cyane. Yego, namwe murakoze. Tuzosubira kubona najyane. Aho uzoshakira n'ubu turabonana, kuko na jewe ngire nduge mu Kayanza, yego. Urugendo rwiza rero. Rwa twese.